So prayer is useless if your thoughts are not in line. What am I trying to say today? I'm trying to say to you, you can have whatsoever you want in this life. You can have whatsoever. But ungabi nayo kwakho noba nayo uxhomekeke phi? So ngamagama uThixo give the thinkings. uThixo uyanika ntoni? The thinkings, the thoughts. uThixo unika based kwintoni? Ingcinga. Nongendawo ukunika based kwintoni? Ingcinga. Lena yakulucimba ingxaki ayongxaki xa bedingayo wena tshintsha indlela otheni ucinga ngayo. Because today we learn ucinga. Loo nto zaba kuwe gqibela zethu sitheni? Wethu before yenzeka uqala wathini? Wayicinga. Umntu uzingcinga zakhe. Ngoba iingcinga zakho ngumthandazo. So wamkela izinto okudala usithini? Uzithandaza ngantoni? Ngengcinga. Loo ingathandazanga kanani naba bayazithandazela nabo. Ngengcinga zakho. Then how can you deliver such a person? So that is why the only hope is in the gospel. As long as no one weak, you need to do something about your life. Stop making excuses. That the religion is one so cool, but I'm not faithful. One can go on and go, but some guy over, you're not going to go. Stop blaming your mom, your dad, your sisters. It's not their fault. You can do something about your life. I don't think the DJ is because I wasn't there in the kitchen. No one put in my kitchen. Watch you, mom. Watch you, mom. I'm not putting in my kitchen.